En este vídeo voy a mostrarte los sonidos de Spunky que los he hecho con mi teclado, así que ¡comenzamos! Así que bueno, vamos a empezar. Pero que no me voy a casar con Pinky todavía, ¡quita esto! Bueno, ahora sí comenzamos. Si te ha gustado, deja like, suscríbete y si queréis parte 2, hacérmelo saber en los comentarios y apoyad este vídeo. ¡Bye!